Gair bach yw cynefin, ond gair sy'n gallu golygu llawer o wahanol bethau. Gall olygu cartref. Yn fwy na hynny, gall ddisgrifio ble rydyn ni'n teimlo ein bod ni'n perthyn a gymuned rydyn ni'n rhan ohoni. Neu hyd yn oed ein cyswllt â'r byd naturiol o'n cwmpas. Gall hefyd olygu diwylliant neu hanes ein ardal leol. Am air bach, mae ei ystyr yn fawr iawn, ond does dim rhaid iddo fod. Gall eich cynefin fod mor fawr neu mor fach ag y dymunwch chi, ac mae cynefin pawb yn wahanol. Ar draws Amgueddfa Cymru, mae ganddyn ni weithdai sy'n ymchwilio i'r ffordd mae hanes wedi siapio ein cynefin. Bydd y fideo hwn yn dangos ambell gam syml o'r gweithdai hyn ar sut i ymchwilio eich hanes eich hun, eich cynefin eich hun ar-lein. Gall yr ymchwil hwn eich helpu i gysylltu â'ch gorffennol a chryfhau eich cyswllt â'ch cynefin. Beth am defnyddio un o safleoedd Amgueddfa Cymru fel enghraifft Amgueddfa Cymru Sain Fagan? Rydyn ni'n gwybod taw pentref yw Sain Fagan a taw dyna lle mae'r amgueddfa erbyn hyn, a bod yr amgueddfa wedi dod â thai ac adeiladau at ei gilydd o bob gŵr o Cymru. Ond beth oedd yma cyn hynny? Lle da i ddechrau yw edrych ar fapiau. Yn ffodus, mae llawer nawr wedi digydeiddio ac mae nhw'n hawdd eu astudio. Y lle gorau i gael mynediad atyn nhw yw gwefan casgliad y werin. Cliciwch ar mapiau ar dop y dudalen ac yna teipiwch y lle rydych chi'n ceisio ymchwilio iddo. Rydyn ni'n mynd i deipio Sain Fagan. Ar dop y dudalen, gallwch chi neidio rhwng gwahanol fathau o fapiau hanesyddol i weld beth oedd yna yn y gorffennol. Dyma gastell Sain Fagan heddiw, a dyma fe yn yr 1860au a'r 1940au. Gallwn ni hyd yn oed fynd yn ôl i'r 1850au. Mae'r rhifau a'r pinnau coch yn dangos gwrthrychau a straeon sy'n ymwneud â'r lle ar draws gwefan casgliad y werin. Gall y mapiau hyn ddangos sut mae'r gofod ffisegol wedi newid dros amser, pa adeiladau oedd yno bryd hynny, a beth sydd yno nawr. Mae archwilio'r map yn dangos taw caeau oedd yr ardal lle mae'r holl adeiladau hanesyddol erbyn hyn. At beth oedd y caeau'n cael ei defnyddio? Gall y mapiau degwm yn helpu i ateb y cwestiwn hwn. Mae'r holl fapiau degwm ar wefan casgliad y werin yn dod o Llyfrgell Genedlaethol Cymru, ac maen nhw'n llawn gwybodaeth am berchenog y tir ac at beth oedd yn cael ei defnyddio. Chwiliwch am leoliad yr un ffordd ag o'r blaen. Byddwch chi'n gweld y map modern. Ar ochr dde'r sgrin, gallwch chi ddewis map lloeren, map modern neu fap o ddiwedd yr 1980au. Gallwch chi hefyd ddewis tros haen map degwm, fydd y dangos y map degwm ar ben y map rydych chi'n edrych arno. Fydd ddechreuwn ni drwy edrych ar y map modern lle mae tai teras rhyd y car wedi ei adeiladu yn Sain Fagan. Gosodwch fap y degwm fel tros haen uwch ei ben, a gallwch chi weld ei fod wedi adeiladu ar dir agored wedi'i rifo a gyda rhifau gall yn ddysgu rhagor. Os cliciwch chi ar y pin glas agosaf, bydd rhestr bach yn ymddangos. Mae'n cynnwys gwybodaeth am berchenog y tir, pwy oedd yn byw arno neu'n rhenti, a beth oedd ei ddefnydd. Os dewiswch chi gweld y rhestr penny, gallwch chi weld y rhestr wreiddiol. Fe welwch chi'r manylion mewn rhestr ysgrifenedig. Gallwn ni weld taw cae pori oedd cae 265, sy'n golygu ei fod yn cael ei ddefnyddio ar gyfer da byw. Mae'n dangos perchenog yr anifeiliaid, sef y parchedig Dr. Lisl, ac mae hefyd yn dangos i ni pwy oedd perchenog y tir, sef John Montgomery Traherne. Dim ond drwy edrych drwy'r mapiau, rydyn ni wedi dysgu am y bobl oedd yn byw yn yr ardal, sut oedd y tir yn cael ei ddefnyddio a sut oedd y lle yn edrych cyn bod adeiladu arno. Mae ganddo ni hyd yn oed enwau y gallwn ni chwilio amdanyn nhw. Pan fydd ganddoch chi enwau pobl, enwau lleoedd neu enwau adeiladau, gallwch chi ddefnyddio papurau newydd Cymru ar-lein. Fan hyn, gallwn ni teipio enw a gweld beth sy'n ymddangos ym mhapurau newydd yr 1980au. Efallai y cewch chi lawer o ganlyniadau, felly defnyddiwch yr hidlyddion ar y chwith i chwilio am flynyddoedd penodol. Os chwilio ni am y parchedig Lisl, gallwn ni ddysgu'n hawdd mai fe oedd rheithor pentref Sain Fagan. Mae yna hyd yn oed hanesyn am ei dŷ yn cael ei difrodi mewn llifogydd sydyn ym 1813. Mae'n siŵr bod llawer mwy a gallwn ni ddysgu amdano hefyd, ond mae ganddyn ni enw arall, perchenog y tir, John Montgomery Traherne. Wrth chwilio am ei enw mae papurau newydd yn dweud popeth wrthyn ni am y llyfrau hanes a ysgrifennwyd ganddo, pryd a ble cafodd ei eni, ei briodas a llawer mwy. Efallai na fyddwch chi'n canfod cymaint o fanylion ar gyfer eich chwiliad chi, ond gan fod y papurau newydd yn rhestru genedigaethau, marwolaethau, priodasau a mwy, mae'n lle da i dwrio. Beth am chwilio am enw eich stryd neu'ch tref chi, neu adeiladau penodol? Gallwn ni hefyd ddefnyddio chwiliad casgliadau ar-lein Amgueddfa Cymru. Dyma restr o'r holl wrthrychau sydd ganddo ni yn ein casgliad. Os chwilio ni am John Montgomery Traherne, does dim byd i weld, ond mae ganddyn ni lawer mwy o wybodaeth wnaethon ni ei ganfod o wefan papurau newydd Cymru ar-lein.
Roedd y papurau newydd yn sôn ei fod yn byw mewn tŷ o'r enw Coed a Rhyd y Glyn, felly gallwn ni chwilio am hwnnw hefyd. Mae llun o dŷ yn 1850 yn ymddangos, sef llun o'r tŷ roedd John Montgomery Traherne yn byw ynddo. O fewn ychydig chwiliadau, rydyn ni wedi dechrau creu darlun o orffennol Eich Cynefin, ond dim ond rhai blynyddoedd i'r gorffennol mae'r wybodaeth wedi mynd â ni, ac mae Cymru yn llawer hŷn nag ychydig ganrifoedd. Wrth fynd yn ôl yn bellach, bydde hi'n fwy anodd canfod gwybodaeth, ond gall y mapiau ein helpu ni ychydig eto. Awn ni nôl at y map ar gyfer Cynefin. Bydd mapiau hŷn yn aml yn enwi safleoedd hanesyddol. Yma ar fap Cynefin, fe welwn ni'r geiriau Brwydr Cynefin 1648 â'ch. Dyma leoliad brwydr yn ystod y rhyfel cartref. Brwydr lle bu farw cannoedd a lle cafodd miloedd ei charcharu. Gallwch chi ddefnyddio'r llefydd hanesyddol sy'n cael ei dangos ar fapiau i fynd yn ôl ymhellach mewn amser. Efallai fod castell canol oesor neu gair Rufeinig neu bentref Celtaidd yn eich lleol chi. Cofiwch, gallwch chi ddefnyddio tudalennau dysgu Amgueddfa Cymru i gael syniad cyffredinol o'r hanes rydych chi'n ymchwilio iddo. Gallwch chi ganfod llyfrau ar Gymru y canol oesoedd, y Rhuffeiniaid yng Nghymru a'r Celtiaid. Os fyddwch chi'n dysgu bod pwll glo yn lleol i chi, ond yn methu canfod gwybodaeth benodol, gallwch chi edrych ar ein hadnoddau ni i gael gwell syniad ar byllau glo Cymru. Mae ganddyn ni hyd yn oed deithiau 360 gradd o lawer o adeiladau. Felly os oes ganddoch chi adeiladau fferm yng ngorffennol eich ardal chi yn debyg i Cynefin, a dydych chi ddim yn siŵr sut oedden nhw'n edrych, efallai bydd archwilio'r adeiladau fferm sydd ganddo ni yn helpu. Mae darganfod y gorffennol i ddysgu mwy am Eich Cynefin yn brosiect gwych all arwain at datgelu llawer o straeon diddorol. Cofiwch wneud nodiadau am y pethau fyddwch chi'n ei darganfod, ac yn ble, a peidiwch digaloni os na fyddwch chi'n canfod pethau yn syth. Mae pob ardal yn hollol wahanol. Bydd rhai'n haws a rhai'n llawer anoddach. Pob lwc!